Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang ayŏng amai adơi, tơ anai kâo hmâo sa tơlơi čang ih ƀuh djŏ kơ tơlơi đaŏ hlăm či čang drơi. Snăn Yôhan 3:16. Kơyuadah Aê Diê khăp ih dĭ mĭ kơ lŏn ala tơl ñu brơi anak ñu kơnơ̆ng, anak ñu pô hmâo kơnơ̆ng sa čô, čang kơ hlơi pô đaŏ kơ anak ñu anŭn amâo tơlơi laĭ luč ôh, ƀiădah hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Snăn kâo čang ih ƀuh biă kơ tơlơi anai, Aê Diê trŭn rai tơ ala anai ñu mơtlaih mơngăt hă, mơtah ñu mơtlaih mơkơđeh. Tui si kâo anŭn ƀuh anŭn ñu mơtlaih kơđeh. Ƀu djŏ mơngăt ôh ayŏng amai adơi. Snăn anai, một số ñu dơ̆ng pia ƀing đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam đaŏ kơ mơngăt. Si ih mĭn. Msĕ si hdruôm hră Tơlơi Ƀiădah kơdrêč 20 êlan 15. Hlơi pô hmâo anăn hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip ôh, anăn hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip ôh, srăng dlơm ñu hlăm ênao apui. Ih đaŏ anăn msĕ si ih đăng ký. Mơ̆ng ih djai, anŭn kơ tlaih mơngăt ih. Snăn ñu čih hlăm hdruôm hră ih dlăng wĕ, Tơlơi Mơ̆ng Hđăp, kơdrêč 90, êlan 3. Laih anŭn Tơlơi Mơ̆ng Hđăp mơ̆n, kơdrêč 146, êlan 4. Kơđeh rah ih srăng djai, kơdam, bi rai hăng lŏn. Ƀiădah hlăm ya tơlơi ih mĭn di lông lŏn anai tơngă lŏng čih yơh tơnăn tơlơi anŭn. Tui yua dah Tơlơi Phŭn Dơ̆ng kơdrêč 1 êlan 26 hăng 27. Ñu si ngă, ñu čang hrih mơnuih drơi sĭt hrup ñu pô. Hlăm Tơlơi Phŭn Dơ̆ng kơdrêč 2 êlan 7. Ñu mă ƀruh lŏn, ñu ƀôn. Laih ñu hrih mơnuih drơi jing ñu pia anŭn tơlơi hơdip. Yuan pia Đức Chúa Trời lấy bụi đất nặn nên hình người, hà sinh khí vào lỗ mũi trở nên sinh linh. Snăn ñu čih hlăm tơlơi hdruôm hră kơdrêč 90, Tơlơi Mơ̆ng Hđăp êlan 10. Đơđa 70 thŭn, 80 thŭn lĕ či čang anŭn drơi ƀruh lŏn, ƀruh lŏn. Tui si ñu čih hlăm kơdrêč 90 êlan 3. Snăn yơh ñu čih mơ̆n hlăm hdruôm hră. Tơ hdruôm hră čih. Ñu pia anŭn Tơlơi Kbiă, Yuan pia Xuất Ê-díp-tô Ký, kơdrêč 7 êlan 1. Sĭt ñu laĭ, Yêhôwa Aê Diê ñu laĭ kơ Y-Môis. Sĭt ñu laĭ. Ñu laĭ kâo, ñu laĭ sĭt ngă. Jing ih, jing Aê Diê kơ Pharaôn, Arôn jing ayŏng ih, jing pô hưn êlâo, Yuan pia nhà tiên tri mơdah anŭn ƀă phát ngôn viên. Phát ngôn viên. Snăn ñu čih anŭn drơi ƀuh anŭn ñu nao bi mtlaih djuai ana ñu ti Êjip. Ih dlăng Tơlơi Phŭn Dơ̆ng kơdrêč 3. Aê Diê hrih mơnuih Ađam Êwa ñu brơi dŏ wơr djam čang kiă kriê. Snăn yơh đăk Đêga drơi anŭn đaŏ kơ mơngăt. Mâo đaŏ ôh tơlơi kơđeh anai. Ih đaŏ lĕ msĕ si đăng ký lĕ mơngăt ih. Ƀuh hlăm kơđeh anai tui si ñu đaŏ kơ kơdrêč 2 êlan 14 ñu laĭ. Ơ ayŏng amai adơi, tơdah sa čô laĭ ñu mâo tơlơi đaŏ ƀiădah amâo mâo bruă ƀiădah ôh tơlơi đaŏ anŭn dưi bi mtlaih ñu mơ̆. Mâo ôh ayŏng amai adơi. Snăn mơ̆ tơ anai kâo čang laĭ ayŏng adơi drơi. Ih dlăng 2 Timôthê. Yơh mơ̆. Kơdrêč 1 êlan 10. Ñu čih snei, 2 Timôthê kơdrêč 2 êlan 10. Ñu čih 2 Timôthê. 2 Timôthê kơdrêč 1 êlan 10. Ñu bi êdah laih tơlơi anŭn ră anai hŏng tơlơi Pô Bi Mtlaih drơi Krist Yêsu rai laih ti lŏn ala. Ƀiă ñu čih Tơlơi Phŭn Dơ̆ng. Tơlơi Kbiă. Tơlơi Kbiă. Kơdrêč 7, êlan 1. Yêsu laĭ kơ Môis, mơdah Yêhôwa laĭ kơ Môis: Nĕ anai, kâo brơi ih jing msĕ si Aê Diê kơ Pharaôn laih anŭn Arôn ayŏng ih srăng jing khua pô hưn êlâo. Ti êlan 2 ñu laĭ: Ih srăng hưn jih tơlơi kâo mtă kơ ih laih anŭn Arôn ayŏng ih srăng blŭ kơ Pharaôn čang kơ ñu lui phung ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng čar, hlơi čar, čar ñu. Snăn drơi dôk kơ sa čô pô bi mtlaih ayŏng amai adơi. Ti kơđeh anai. Snăn, kâo ƀuh sa video, kơ Yuăn dôk ti čar Mi dih. Ñu laĭ ơ čih čang. Ayŏng amai adơi. Drơi hrơi čar Mi anai msĕ si ñu pia anŭn. thiên đàng. Ñu ƀu djơ̆ ôh ayŏng amai adơi. Ƀiă lu pô mŭt tơ čar Mi. Lu tơlơi, đa nao tị nạn, đa čui, đa anŭn blơi hăng prăk nao. Ƀiădah ñu laĭ, ƀu djơ̆ ôh. Ñu ƀu ƀuôn ala mtao ôh, Yuan pia thiên đàng. Thiên đàng anŭn, tơnăn mâo tơlơi čŏk hia, mâo tơlơi pơtăng, mâo tơlơi pơblah ôh. Tơnŏk ih mĭn thiên đàng, tơnŏk thiên đàng. Hlăm tơlơi Yuan ñu blŭ snei hlăm tơlơi kơđeh, không có nơi nào bằng quê hương mình. Tơnăn yơh ih ngă tih. Sĭ ala dăp ngư Tây Nguyên anai hĭn, lĕ tơ kơngan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn kơnuk kơna Cộng sản ñu laĭ anŭn si ngă, ñu laĭ hòa bình yơh. Ƀiădah anŭn hòa bình thôi, chưa có an bình. Mâo tơlơi rŭng, dŏ tơlơi rŭng. Snăn anai kơ ƀuh anŭn ñu pia anŭn, ñu mâo ngày tận thế, ñu mâo dua. Thứ nhất là ngày tận thế trong khu vực. Thứ hai, ngày tận thế cả thế giới. Anŭn anai hĭn đã ứng nghiệm ngày tận thế trong khu vực. Thứ nhất, bùng nổ chiến tranh. Thứ ba, nhưng mà chưa, ñu biết, thứ ba nhưng mà chưa lan tràn cả thế giới, sẽ là Ukraine, Nga phát động chiến dịch đặc biệt tại Ukraine cách đây khoảng 3 năm. Hình như là tháng 2 năm 2022. Lại tiếp tục lại tiếp tục tại tal dua, ti anŏ giữa Palestine hăng ñu pia Hamas đã xảy ra xung đột. Truh kơ anai laih, dŭm thŭn rơgao, čang truh 2 thŭn laih. Laih hlăm anŭn drơi ƀuh, anai hĭn Mi, dua ñu pô. Anai ƀuh mơ̆. Dua ñu Houthi. Laih anŭn liên quan đến ñu pia anŭn si ngă Yemen. Snăn ñu pia ngày tận thế trong khu vực. Anŭn ñu čih hlăm Mathiơ dŭm, kơdrêč 24, êlan 5, êlan 6, êlan 7. Êlan 14 ñu čih mơ̆n. Ñu laĭ si ngă tơlơi blah ngă truh lŏn ala anai. Ƀiădah ka hơnăl tuč ôh. Tui si ñu čih ti gŭ anai. Si ka tuč, jing ka truh kơ drơi ôh. Snăn ih đăm rŭng răng ôh. Snăn yơh, thŭn 2001, mlan 1, hrơi 1 mlan 1, tức lơ 1 mlan 1 thŭn 2001. Đơ ƀing Yuan dŏ ti Tây Nguyên drơi ñu laĭ, hrơi hơnăl tuč anai, Yuan pia ngày tận thế anai. Si ngày tận thế laĭ. Hrơi hơnăl tuč, ñu srăng tlưh yơh. Ƀiădah hrơi anŭn ka ƀu tlưh ôh. Snăn mơ̆ jih jang ayŏng adơi drơi anŭn, ih lăng hră, ih đaŏ kơ Aê Diê. Amâo djơ̆ ôh ih đaŏ čăm tlaih mơngăt ih. Ñu mơ̆ laĭ djơ̆ tlaih mơngăt ih. Hlăm Yôhan kơdrêč 3, vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban Con một của Ngài, hầu cho hễ ai tin Con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Đâu liên quan linh hồn? Đaŏ, tin, có nghĩa là tin để cứu. Tin có nghĩa là tin cậy. Tin có nghĩa là tin tưởng. Đây là đaŏ. Đaŏ hlăm anŭn drơi gưt. Gưt tơlơi gưt gai. Hluh ka, gưt tơlơi gưt gai. Anŭn drơi đaŏ kơnuk kơna cộng sản, drơi gưt kơ cộng sản Việt Nam gưt gai drơi. Ñu čih hlăm hlơi hră tơlơi kơbiă. Yuan laĭ Xuất Ê-díp-tô ký, kơdrêč 20 êlan 3. Ih ngă kơ kâo, ih mâo dưi kơkuh pơpŭ yang mơkăn ôh, mâo yang mơkăn ôh. Phục truyền luật lệ ký, tơlơi mơñă tơlơi kơphiăn. Hlăm Yuan laĭ, ngoài ta, ngươi chớ thờ phượng thần nào khác. Ñu čih hlăm hdruôm hră Klei Mmuñ Hđăp kơdrêč dŭm. Ñu pia anŭn 82, êlan 6, diih jing yang. Mơdah diih jing ñu pia, Yuan pia anŭn lãnh đạo. Ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 10 êlan 34, diih jing yang. Yang có nghĩa là thần, có nghĩa là phung lãnh đạo. Ñu laĭ, ngoài ta ngươi chớ có thần nào khác, có nghĩa là drơi Đêga drơi hlơi pô, Y Bham Êñuôl. Ih ngă kơ Y Bham Êñuôl mâo mâo yang mơkăn ôh, mâo mâo pô mơkăn ôh, drơi mâo dưi phục vụ ñu ôh. Có nghĩa là thờ. Thờ có nghĩa là pŭ. Drơi mâo dưi kơkuh pơpŭ mơkăn ôh, pŭ kơ Đêga drơi Y Bham Êñuôl. Hlơi mă bruă kơ Đêga drơi. Jăk hĭn drơi hmư̆ asăp Aê Diê, hmư̆ asăp pô mơkăn. Tui si ñu čih Bruă Ƀing Kơna kơdrêč 5, êlan dŭm, êlan 29. Yuan laĭ thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Có nghĩa là Đức Chúa Trời là gì? Là tình yêu thương. Giăng nhất đoạn 4 câu 8. Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Ih lăng hră lu wơ̆t ƀuh. Ih đăm đaŏ ôh kiểu Hội Thánh Tin Lành Việt Nam đaŏ kơ mơngăt. Tơ đaŏ kơ mơngăt ih lăng Mathiơ kơdrêč 6, êlan dŭm, 25, 31. Ƀuh yơh. Ih rŭng răng snăk ƀơ̆ng dŏ huă hơget. Leh čŏt sum ao hơget. Nhưng mà ƀu yôm hĭn. Tơlơi hơdip ih yôm hĭn. Tức là sức khỏe. Có sức khỏe thì có tất cả. Kâo ka ƀuh ôh. Gŭ gua ưm ayŏng adơi drơi djă kơdŭng. Kơdŭng sai. Leh anŭn kâo anai hyu duah kơ mơngăt kâo anai. Yua ih duah kơđeh. Ih duah prăk. Čem kơđeh ih. Mơngăt drơi đăng ký leh hlăm tơlơi Bi Êdah kơdrêč 20 hlăm 15. Drơi đăng ký leh. Ih đăng ký, ih đaŏ leh, sĭt sĭt đăng ký leh. Tơdah ih đaŏ jăk, ih đaŏ siam, ih đaŏ đăm ñu tlĕ piu yôm anai, ih đaŏ đăm ñu pia anŭn lu wir ôh, chắc chắn mơngăt ih srăng tlaih. Snăn, hlăm trôm hră mơdah tơ ih ngă rŏng blŭ snei. Ai tin sẽ được cứu, ai hầu việc Chúa sẽ được thưởng. Hlơi pô đaŏ srăng tlaih, hlơi pô mă bruă srăng mâo tơlơi mưn. Anai hĭn drơi gôn tơlơi mưn. Hluh kơ ayŏng adơi. Snăn mơ̆ng čih leh kâo mơni laĭ jăk lu.